yupo. Mungu yupo. Amahoro y'Imana bane nawe. Hama ndi wa muvugishwa yaza kukubwira ivyo Uwiteka Imana yantumye kuzora nk'ikibondo. Hama nizera ko inyishu y'Imana wayibonye. Hajya urabyara. Abagore warongoye n'imyaka twamaranye utigeze untera inda wowe urabyara. Iyi ndubona si yawe. Niyo mugabo adicari. Peti. Ingo. Yes! Ndakumva data! Ndakumva Yesu! Ndakumva mugiwari wari yo! Ndakubwira mwene data! Naho wambuza kuvuga ibitsi n'inyoni zavyavuga ibuka Daniyeli Masake baratera mu muriro ariko Imana yarabasigana. Umubisi ikozi ariko Imana yaravuze ngo mugenzi wanjye gukubita ikozi giwe kubita handi kubita handi Wecha gahungu wondo ndera kwikiwe mu rugo rwanje waraje uranyizeza ibitangaza Imana yagutumye amaherezo narayabonye gushika kuri isaha ubwiza bwo kwizera Imana bwamaze kumvamo ndakubwira cyagahungu rero guhera isaha umva inyungu Seramonter gonde akira kibanda mwizira gaso akira umushumbi akira abana batatu bajasa mwizira gaso akira yo ndabona uzanye sasa ati kibondo tora ati nabizaniye wewe ndabibona uja mu rugo utashe ikibondo kiza kigusanganira ati papa si ra akira mizirage Piti urasara mu mutwe wewe umuvugishwa nyabakasha kwambara impuzu zatabagurize aho niha nahejeje kukwihaniza nisubira kukumva inyuma yanje canke mu rugo rwanje zoca ndakwereka Tom cyarimisha watumye nukwizera bimva mu mutwe genda ariko uronke ikibondo mw'izina rya Yesu ndirukanye kabongo kari muri wa mw'izina rya Yesu ronke ikibondo mw'izina rya Yesu. Uzi yuko ubwiza bwawe uguma bwiyongera nuko nkubonye buri munsi muri mushasha aho gusaza gumucika umujene Ishimwe cyane ariko ariko ushaka tuyage kuvyerekeye no mbanye
She nizere yuko ino mbani yaje kukisanganya. Nizere yuko ino mbani yaje na utayifuza. Nashaka gusaba bivanye n'ukuntu Sahiri aguma tugora, bivanye n'ukuntu Sahiri buri kanya aguma anesha umutwe kugira sinzongora amaraso. Ndakwinginze nambane wikureye. Futa mu mutwe cyo kumugikunda. Eka nabisubiremo kandi nifuza yuko nigisaba Ntibikunda. she nizere yuko wibuka yuko ino mbanye itari twabishaka byabaye nk'isanganya. Nizere yuko utari Ntibishobora gukunda. ndakwinginze ino mbanye tuyikureyo kugira sinzokora amaraso. Che, sishobora kwica umwana wanje. Mbwiza ukuri. Wabikoze ubishaka. Uribagiye ko ari jye nakubwiye witware. Ubure nikiri gisabo. Bigomba ari bitegeko. Ino ndurayikurayo. Che ntigikunda. Sishobora gukura umwana wanje. Uramwishimiye Sahiri rero majambo make. Nishimiye umwana wanje, sinishimiye Sahiri. Murazi ko tumaze imisi atakazi dufise. Akazi karobunse. Bosco, nizere yuko atakazi na kamwe ndagwa ngo kakunanira. Oya. Nizere yuko atakazi na kamwe kukunanira. Oya. Ufise akazi k'amaraso n'ubuzima. Gucana. Sahiri uramuzi. Sahiri ya mutoyi wanje. Ndamunzi. Sahiri yarambangamiye. Aza kurura umugore wanje. Shaka yuko mukuraho. Guhera kuri isaha. Ditaya. Kure ubuzima bwiwe. Aho nizere ko ntahuwe. Ego cyane. Kiri kibazo gihari. Amafaranga. Hari umunsi nimwe ndagukoresha sinagwa amafaranga. Oya. None kora akazi hama ndaguhembe. Katahurize. Cyane gose. Yako. Wewe. Na wewe. Wagiye.
Barya muri bandi muri komomora iki Basi wakoreye iki? Uneme ndagusabye uneme ndagusabye. Ugomba kwigira indaya. Mubapariye ndabasabye muntu. Wahawe misiyo ku kwicana mukuru wawe. Kurigira indaya. Mukuru wanje. Ariko kuko ndakoze ndakugira imbabazi. Mu minota 3. Uriko uranyuma? Iminota 3. Ntakikona kuri ubutaka bw'iburu. Wayumvise? Uriko uranyuma? Uriko nyuma? Kumva. Iminota 3. Takirazwa ko ubutaka bw'iki gihugu. Niyoje. Sai babay. Sai. Uta bagenda kiguti. Bangu siketi. Mazuhori nyuma. Tumbisoka. Tumienicie. Saiz. To kiedy buty saiz. Jambo abo. Saiz ndabizi ngenda kugelekeye.
Bosco, Sa. nizere ko akazi naguhaye wakarangije. Twahejeje. Wahejeje? Twahejeje. Ntazi ko mfise imisore yanje. Okay. Sawa. Ni sawa. Ahubwo nanje gutora amafaranga asigaye. Ikibazo cy'amafaranga sikingorane. Nimba akazi wagahejeje. Cyose kibazo. Sawa. Umushenzi arawe yashaka kumangara jewe. Ushaka uruvu usoma ingwe. Ndabizi yuko bino bintu ushobora kubagora kwemera, ariko niko kuri ku mutima wanje. Papa, nakubwiye ati nta kintu na kimwe nzokubwira maki gihe mama azoba ari ngaha, grand frère azoba ari ngaha, n'uyu mu grand frère akaba ari ngaha, w'inyamaswa, w'inzigo, w'umutima mubi, umugesera wa mbere nabonye kuri ino si. Birashoboka papa. Ubwo naja kubiwe mvanye n'ujya mugore, nari nzi yuko mpungiye ahantu heza. Nari nzi yuko kubana na mukuru wanje ari ahantu ngiye kuronkera amahoro, hama ngatekana nkarondera ubuzima, nkagira urugo rumeze neza. Ariko sivyo namubonye mu muhimbiri. Papa, ikiyago mwakoze na mama yaraje asaga mu cumba arakinyagira, ansaba kumuvyarira. Sinigeze nzu yaza muri iryo joro nyene, naramwemereye ko ndabikora, kandi vy'ukuri narabikoze. Hari kinyuma kirimo ivyo byarabaye. Ibyo nicyo ushaka nuko mumbariza neza icyatumye agomba kunyica, kandi yakoze ibyo ashaka. Mungu yupo. Ibyo avutse ni iby'ukuri. Twarondeye kumwicisha. Ivyo ntavyo nzi. Ugasukura kana sahi. Ubiriza. Ugasukura kandi ikintu na kimwe atatu wakoze. Arakubera umutwe. Akasaga gayi. Nze. Nyuma muvuga ko jewe n'inzoga ari cende umuntu mubi. None bagomba bicane bapfiki. Nzi mama gayi. Hana nje Mungu. Kiri goye kiri hagati yayo. Mungu yupo. Umenye ko icyiyumviro kibi Imana irakibona, na ciza irakibona. Nibyo kwagiriza rukuri tebuke imbere y'Imana ntuzire. Nibyaba atari ukuri naho Imana ishimwe. Ibyo mwayaze bihereraho. Papa ngo bigira iki? Ngo bigira iki? Bihera ngaha. Sinshobora kwemerera ko ivyo byabaye hagati yanjye n'uyu muhimbiri ngaha. Biherera hano. Nyumviriza neza. Nta n'umunsi n'umwe wakaremwe n'Imana. Ndavuga umwe gusa kuri no si Imana. Ndigenda kubahuka w'umuvyeyi wanje. Nagufashe nk'Imana mbonesha amaso. Ndagufata nka buri kimwe kuri jewe. Ariko kugikosa uyankoreye wewe bino bintu ntibizigera bihagarara na rimwe.